Mae'n debyg eich bod yn meddwl, beth yw'r manteision i astudio Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch? Wel, mae'n syml. Mae'r cymhwyster lefel 3 newydd a chyffrous hwn yn cefnogi myfyrwyr i ddod yn ddinasyddion effeithiol, cyfrifol a gweithgar. Mae'n rhoi'r sgiliau sydd eu hangen arnoch ar gyfer astudiaethau yn y dyfodol ac i ymuno'n llwyddiannus â'r farchnad swyddi. Dyluniwyd y cymhwyster hwn yn bennaf ar gyfer myfyrwyr 16 i 19 oed, a gellir ei sefyll ochr yn ochr â chymwysterau lefel 3 eraill gan gynnwys Safon Uwch a chymwysterau galwedigaethol. Yn ystod eich cyfnod astudio, byddwch chi'n datblygu amrywiaeth o sgiliau sy'n hynod ddeniadol i gyflogwyr, colegau a phrifysgolion. Mae'r sgiliau cyfannol hyn yn cynnwys. Cynllunio a threfnu, meddwl yn feirniadol a datrys problemau, creadigrwydd ac arloesi, ac effeithiolrwydd personol, a sgiliau mewnblanedig, sy'n cynnwys llythrennedd, rhifedd, a chymhwysedd digidol. Felly beth yn union yr ydych chi'n mynd i fod yn gweithio arno? Mae'r cwrs dwy flynedd yn cynnwys tri phroject, lle byddwch chi'n datblygu ac yn cymhwyso amrywiaeth o sgiliau cyfannol a sgiliau mewnblanedig. Mae'r prosiect Cymuned Byd-eang yn rhoi'r cyfle i chi astudio mater byd-eang ac i ymchwilio iddo, rhannu eich gwybodaeth ag eraill a chymryd rhan mewn gweithgarwch cymunedol. Prosiect Cyrchfannau'r Dyfodol. Yma byddwch chi'n archwilio eich nodau bywyd a sut byddwch chi'n anelu i gyflawni hyn. Ac yn rhan o'r prosiect unigol, byddwch chi'n cynllunio, rheoli ac ymchwilio i bwnc sy'n gysylltiedig â'ch addysg neu â'ch dyhead gyrfa yn y dyfodol. Hyn oll wrth greu traethawd hir ysgrifenedig neu artiffact. Ond sut mae hyn i gyd yn cael ei asesu? Wel, trwy ddangos eich cymhwysiad o'r sgiliau trwy gyfres o dasgau. Mae'r prosiectau Cymuned Byd-eang a Chyrchfannau'r Dyfodol yn werth 25 y cant o gyfanswm gwerth y cymhwyster, tra mae'ch prosiect unigol yn cyfrannu 50 y cant at radd y cymhwyster yn gyffredinol. Gellir sefyll asesiadau drwy gydol y cwrs dwy flynedd o hyd, ond mae'n debygol iawn y byddwch yn cwblhau'r prosiect unigol yn ystod eich ail flwyddyn. Felly nawr ydych chi'n meddwl, sut bydd hyn i gyd yn fy helpu i? Bydd datblygu'r sgiliau a'r ymddygiadau hyn drwy gwblhau Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch yn cynnig amrediad eang o gyfleoedd cyffrous i chi, gan gynnwys sylfaen i astudio nifer o gyrsiau prifysgol, dilyniant i'r lefel nesaf o gymwysterau galwedigaethol neu gyflogaeth. Bydd Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch yn eich helpu i lunio eich taith academaidd ac yn rhoi'r offer a'r adnoddau sydd eu hangen arnoch i lwyddo yn y byd proffesiynol.